Hello, good morning all of you. I am Nandini here. So today we will talk about zoonotic diseases. So what is zoonotic diseases? Zoonotic diseases what which are spread from animals to human. Okay. So let's take a look which I have made this special notes for you. I think our video is engaging for you. So today's target is 5,000 likes. Okay, just take a look what I have made for you. I have promised you that in my last video that I will show you the zoonotic disease part 2. So let's take a look. In zoonotic diseases, what is included in our first point has been explained. So it is malaria, dengue, fever, rabies, tuberculosis and viral fevers. These are either spread from animals, okay? Malaria is spread from mosquitoes. Dengue is spread from mosquitoes. Fever, it is a common thing. It cannot be. Rabies, it is spread from animal bites, etc. etc. So, हम इसको ये भी कह सकते हैं जो diseases हमारे जानवरों से लेकर हम तक पहुंच जाती हैं उन्हें हम zoonotic diseases कहते हैं. The biggest example of zoonotic diseases is COVID-19. So let's take a look at second point. Disease. So we will talk about cat scratch fever. It is also a type of fever and a zoonotic disease. It is spread from cats by the स्क्रैच ऑफ अ कैट. हिंदी में बता दूं, जब आपको कोई भी बिल्ली पंजे मारती है तो उससे हमें ये बीमारी होती है. सो लेट्स स्टडी दिस इन डिसिप्लिन एंड डिटेल. Okay, so it is reviewed by Daniel Morel on Feb 15, 2018. तो ये हमने Daniel Morel ने बताई थी फेब को 15 फेब 2018 में कि कैट स्क्रैच फीवर होता क्या. उन्होंने एक बार उसका बताया था जांच पड़ताल करके. ठीक है. In a third point, let's take a look. Short form CSD. For the short form for cat scratch fever is CSD. Okay. It gets named because people contacted from cat and affected with Bacterial Henzende bacteria. आपको मैं बता दूं, कैट स्क्रैच फीवर के अंदर जब हमें बिल्ली पंजे मारती है तो हमें Bacterial Henzende बैक्टीरिया हो जाता है क्योंकि ये उसके पंजों में मौजूद रहता है ये बैक्टीरिया. And that has been spread into humans also. Okay, so let's take a look about fourth point. What is CDS? Did you know about CDS? The full form for CDS is Center for Disease Control and Prevention Estimates. हम हिंदी में बात करें तो किसी भी डिजीज को रोकने के लिए ये CDS होता है, सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल, या फिर कोई भी नई डिजीज को अलर्ट करने के लिए. ठीक है. That 12,000 people will be diagnosed with CSD. तो हमारे CDS ने हमें पहले ही बता दिया था कि CSD कैट स्क्रैच फीवर से साल में 12,500 लोग हो सकते हैं या फिर 12,000 people will be affected. Okay, and 500 are hospitalized every year. और हमें ये भी साथ में ये बताया था कि 500 प्रति वर्ष हमें हॉस्पिटलाइज भी करने पड़ेंगे. So this is a very important. What is cat scratch fever? I think you know about in this. About 40%. Okay, cat has this bacteria. Okay, 40% बिल्लियों के अंदर ये बैक्टीरिया होता है. Okay. So now, what is the prevention for this disease? The prevention for this disease is to be stay away from cats. हमारे पास यही prevention होगा कि हमें cat से दूरी बना के रखनी है क्योंकि हमें क्या मालूम कि कौन सी cat में हमें ये बैक्टीरिया मिल रहा है. ठीक है. So now we will talk about hantavirus. This is a virus, okay, which is spreaded into Saudi Arabia and China also. So just take a look. Hantavirus are a family of virus spread mainly by mice and deer. तो आपको मैं बता दूं इसका मतलब ये होता है कि हंता वायरस जो है हिरण और चूहों से फैल जाती है. ठीक है.
आपको बता दूं ये फैमिली होती है एक तरीके से, लाइक कोविड-19 की तरह ही होती है, बिकॉज दीज आर कम्युनिकेबल टू, आई एम सॉरी, एनिमल्स टू ह्यूमंस एंड ह्यूमन टू ह्यूमन. ओके, so now full form of hantavirus. What is the full form of hantavirus? You know about it? The full form for this is hantavirus pulmonary syndrome and the short form is HPS. हम HPS भी इसको कह सकते हैं. Okay, so this is the full form and this is the short form for hantavirus. Found in Europe and Asia. सबसे पहले ये यूरोप एंड एशिया में पाया गया था, ठीक है. And cause हेमावेरिज फीवर विद क्लिनिकल सिंड्रोम. तो इससे हमें ये बीमारी हो सकती है हेमरेजिक फीवर विद क्लिनिकल सिंड्रोम एंड द शॉर्ट फॉर्म इज HFRS. हमें डिजीज हो सकती है अगर हमें हंटा वायरस हो गया तो, ठीक है. अब हम पढ़ते हैं अदर जूनोटिक डिजीजेस लाइक एनिमल फ्लू, रेबीज, ब्लास्टोमोकिस, क्रिस्टोकोसिस, trichinosis. Okay, these are another examples of zoonotic diseases which I have told you and taught you about in the previous notes. Okay, so now let's take an important about COVID-19. So we will talk about COVID-19 describely and detailedly. What is COVID-19? COVID-19 is a new virus which has come to the world and many people has been infected and been killed by this virus. You know about it, so take a look at our notes. COVID-19 is the example of zoonotic disease or communicable disease. Is spreaded by bats. ओके, तो मैं आपको बता दूं एक आपकी इंफॉर्मेशन के लिए कि कोविड-19 जो है वो हमारा जूनोटिक डिजीज भी है, साथ ही साथ कम्युनिकेबल डिजीज भी है क्योंकि ये स्प्रेड होता है एनिमल टू एनिमल. ओके ओके, तो ये किससे फैला, कौन से जानवर से? इट इज स्प्रेडेड फ्रॉम बैट, चमगादड़ों से ये हमारा फैलता है, ठीक है. सो वेट, सो नाउ इट इज फर्स्ट फाउंड इन चाइना, ह्यूबई. तो सबसे पहले हम लोगों को बताया जाता है कि चाइना के अंदर वुहान में ही पाया गया था. सो इट इज रॉन्ग. इट इज फाउंड इन ह्यूबई इन चाइना. ओके, now we have to maintain social distancing and wear mask to prevent from getting infected from COVID-19. We have to wear mask, wash your hands in hour by hour and also to be maintain social distancing. आप अगर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे तो शायद आप कोविड-19 से बच सकते हैं. You have to sanitize your hands, your cars, your house, and you have to not have these things. अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप अपना घर में रहिए, सोशल डिस्टेंसिंग कीजिए, कोई ज़रूरत नहीं किसी सैनिटाइज़र की. your soap and water are working like sanitizer. Okay, so COVID-19 is very important disease. I wish that you are stay from corona or COVID-19 because this virus has infected most of the people of the world. Like America is the biggest example because many of the people have been affected in America. So now in India it has maintained a good health here given to the COVID-19 patients. So thank you. I think stay safe, stay home, stay safe. So please do like our video, share and subscribe our video. Thank you. I think the video is benefit for you. Bye bye.